Allah, neubri maté dalam keuadaan husnul khatimah, ya Allah. Ibaca surat Yasin, imeudoa keu droeneuh, imeudoa keu ayah, ya Allah, neubri keuseulamatan ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mantong na umu, ya Allah, neubri beuna ubat. Meunyoe memang hana lé umu, neupeumeuninggai ayah lôn dalam keuadaan husnul khatimah, ya Allah. Ibaca Yasin, ibaca surah Ar-Ra'du, dibaca ayat-ayat Al-Quran, didoakan kepada nyan, di sinan keuh baru berharga aneuk bak dayah. Yôh barokon tidak, yôh barokon tidak, malah aneuk tajok bak pendidikan umum, tadambakan singoh tanyoe aneuk nyak kaya, nyak dipuwoe titel, aneuk tanyoe dipuwoe jabatan. Tapi ingat, keupeue jabatan tinggi, tapi aneuk tanyoe ceumeucue. Keupeue harga aneuk tinggi jabatan, tapi makin lambat laun jih ceumeucue, jih keunong siksa, tanyoe keunong hantam. Karena aneuk makin le jabatan takot eunteuk tanyoe hana gata arahkan.